Thinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa u le nau, nan kut nem kan lo kai. 2025, October ni 15 tlawngkai ni thum, zinglam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu ralhrang pawl in Chin ramkulh khuapi pawl cawl loin bom an thlak. Tamu khuapi sungah Kuki nunau pakhat cu Pyusawhti pawl in sullam nei loin an that. Dawei peng sung ralthuam peu ding ih suaktu ralhrang pawl karlak in do an tuar ih panga an thi. Ralkap Commission in vei tampi minung an kuatnak Nayikan Biuha kung cu AA ralkap pawl in an la fel. Mipi ralkap pawl ih an lak zomi khuapi 104 sungah khuapi 11 cu ralhrang pawl in an la kir sal. Hamas pawl in kaihkhihmi mithiruak hmuahhmuah pe kir sal dingin Israel pawl in khauh zetin thu an pe ti pawl an si ding. Ralhrang pawl in Chin ramkulh khuapi pawl cu cawl loin bom an thlak. Chin ramkulh sung mipi ralkap pawl ih control mi hmunram pawl cu thuneihnak latu ralhrang pawl in cawl loin bom an thlak, tiah tualsungmi pawl le mipi ralkap pawl ih simrelnak in thei a si. Ralhrang pawl in Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua tlawng inn cu October ni 13 zinglam ih bom an thlak ruangah nauhak pahnih an thi ih a dang nauhak pakhat le zirhtu pakhat telin minung 20 leng loin hriam an tuar. Hriam tuartu sungah minung pahnih cu an besia tiah thei a si. Hi vekin ralhrang pawl cu milai zawnruahnak nei lo tak ih mawh nei lo tlawngta nauhak pawl an fimzirnak hmun bom an thlak ruangah CDF Hakha Central Council cun anmah pehzomtu tlawng hmuahhmuah cu theihternak thusuah dang a um hlan sung tlawng khar ṭheh dingin theihternak an nei. Cuih tlunah ralkap commission pawl hin hrilawknak um hlan khan ihsin hi vek ih mipi bom an thlaknak cu an tuah tummi hrilawknak lem a si zia an tilang ih zohman hrilawknak ah tel lo dingin le hrilawknak ih teltu pawl cu na zetin hremnak kan pe ding tiah CDF Hakha in October ni 14 ah mipi theihternak an nei. CNF thuphuangtu Salai Ṭhen Ni cun ralkap council pawl hin hrilawknak an tuah tum tikah kanmah mipi ralkap pawl cangvai thei lo dingin le khuapi kiangkap ih cangvaihnak neitu mipi ralkap pawl cu khuapi sungah lut thei lo dingin kilhimnak lam an fehpi sungmi tla a si thei tiah a sim. Tuih dinhmun ah hin ralhrang pawl cun Chin ramkulh khuapi Hakha khuasung ti lo cu hmun dang Chin ram sak le thlang ih khuapi pawl khal cawl loin bom an thlak. Kan dung October ni 8 ah Mindat peng sung ih Wah Matu khua le Ṭhinchawng khuasung ih tlawng inn bom an thlak ruangah tlawngta pathum le rualban lo pakhat an thi ih khuasungmi minung 20 lengin hriam an tuar tiah thei a si. Cuvek thotho in October ni 14 zinglam nazi 7 minit 30 hrawng khalah Chin ralkap pawl control mi Matupi khuapi sung cu ralhrang pawl in bom an thlak vekin sun hnu nazi 2 hrawng khalah Tonzang khuapi bom an thlak lala. Tonzang khuapi sung ralhrang pawl in bom an thlak ruangah khuasung umnak inn thum a siat tiah thei a si. Tufang hi Chin ramkulh sungah cun Hakha, Thantlang le Tidim khuapi ti lo ahcun Tidim khuapi ti lo cu Chin ralkap pawl in an la ṭheh zo ih mipi ralkap pawl in Sempi ukhruainak le khuasung ṭhansonak hnaṭuan pawl khal an ṭuan rero thu thei a si. Chin ramkulh sung doawknak pawl ih ral sungtu le khuapi tampi hlohtu ralhrang pawl cu kan dung October thla thar ah Joint Operation Command Meeting an nei ih tuih an hloh zomi hmunram pawl le khuapi pawl la sal dingin beihpi thlaknak siseh, bom thlak awknak pawl khal a let hnih rori fehpi dingin thu an relcat tiah thei a si. Chin ramkulh sung ralhrang cangvaihnak thawn pehpar in India for Myanmar ih Salai Dokhar in October thla thawk lamah ralkap council pawl ih Joint Operation Command Meeting an nei. Vanzam thawn bom thlak awknak pawl hi tuihlan hnakin a let hnih rori fehpi dingin siseh, leipar ih an hloh zomi hmunram pawl cu hrilawk hlanah a rang thei bik le a tam thei bik in la kir sal dingin khuakhannak an nei. Tuih Chin ramkulh sung hi vek ih bom an thlakmi khal cuih an tumtahmi a tak ih an langtermi a si tiin Chin ramkhel thu zohthlatu pawl in an rel tiah a sim. Ralkap council pawl in hrilawknak an tuah ṭheh ih official in acozah pakhat va si hman khal sehla mipi pawl par ih an cangvaih dan pawl hi tuihlan hnakin a luar sinsin ding ih a rapthlak sawn thei tiah India for Myanmar ṭuanvo neitu Salai Dokhar in a sim. ralhrang pawl ih cangvaih dan cu mipi in el ngam lo ih anmah lo thei lo ih va kop dingin an mi nornak tiin ka hmu. Asinain himi hnakin hrilawknak ah an hlawhtling ih mipi cohlanmi vekin acozah an hun ṭuan asile an luar sinsin lai ding. Himi hnak hmanin kan sual thei lai ti aw tluk an si. Ziangahtile ralkap council pawl hin ngaingai in milai ruahnak an nei nawn lo. Official acozah vekin thuneihnak pek an si pang ahcun siatnak rapthlak le tuksumza kan hmu vivo lai ding, tiah a sim. Tamu khuapi sungah Kuki nunau pakhat cu Pyusawhti pawl in sullam nei loin an that. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi sungah Kuki nunau pakhat cu Pyusawhti pawl in sullam nei loin an that, tiah tualsungmi pawl sirhsan in Zalen Media in an tarlang. Kan dung October ni 7 ah Tamu khuapi ihsin India ramri raltlan camp pakhat ih tlungtu Daw Limbem kum 50 hrawng cu Tamu khuapi Myoma 14 Chawnetci Vaipabung veng ih Pyusawhti pawl in sullam nei loin an kai ih an thahmi a si. Amah hi October ni 7 ah Tamu ihsin a rualpi pawl thawn an ra tlung. Chawnetci Pyusawhti gate ah Pyusawhti pawl in an rak check. Cutiin a phone sungah KNA Burma pawl thawn an zuk tlangmi pawl an hmu. Curuangah anih cu nan tan ding an ti ih amah lawng a rualpi pawl in an tan, tiah amah thawn naivaimi pakhat in a sim. Cumi ihsin Daw Limbem sungkua pawl in a thuhla thei fiang dingin Chawnetci Pyusawhti pawl cu an va sut nain Pyusawhti pawl in kan rak thlah zo ti lawngin an rak sim ih thil dang zianghman an rel lo, tiah thei a si. An kaih zan ah an sungkua pawl in an va pehtlaih ko. Pyusawhti pawl in kan thlah zo ti lawngin an rak sim. A thaisun ah an va zingzoi bet cu a ruak khal hawl duh hlah uh. A rim a sia ih a nam a si len nan hmu sal ko ding, tiin a thuhla va zingzoitu pawl cu mak lo takin an rak ti men, tiah himi thuhla theitu pakhat in a rel. Tamu khuapi Chawnetci veng Pyusawhti pawl ih an thahmi Daw Limbem cu a sungkua pawl in an hawlnak a ni khatnak ahcun kan thlah zo an ti ih a ni hnihnak ahcun a ruak a nam a si len a rimsia nan thei ding ih nan hmu ding an ti hnu October ni 15 ah a ruak umnak hmun an hmu ih an vui sal, tiah thei a si. Himi thu thawn pehpar in thil umdan theitu a dang tualsungmi pakhat khal in neitabik ahcun Pyusawhti pawl in thu kan sut ih a ṭih tuk ruangah amahte thi a si tiin phuahhlam phunphun an rel kual rero. Amahte thi a si hmanah a lungphu cawl in a thi tiin a thawk ihsin mi sim mai ding an ṭongkam pawl hi zum ding tlak a um lo lawlaw, tiah a sim. Tamu khuapi Myoma 14 Chawnetci Vaipabung veng sungih ummi Pyusawhti pawl cun tuihlan ihsin tualsung mipi pawl hnenah tangka an rak dil ringring vekin mipi neihmi inn pawl khal an bauhsak ih thilri nasa tukin an ru. Cuih tlunah an duhduh in khuasungmi an kai ih an thahmi pawl khal tampi a um zo, tiah thei a si. Dawei peng sung ralthuam pe aw ding ih suaktu ralhrang pawl karlak in do an tuar, minung panga an thi. Tanintharyi ramṭhen Dawei peng number 302 Pukpi Battalion sin ralthuam pe aw ding ih suaktu ralhrang pawl cu karlak in do an tuar ih ralhrang minung panga an thi, tiah Duraka Kulam ṭuanvo neitu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. October ni 13 zinglam nazi 10 hrawngah Dawei peng Mawngme Sawng khuasung ih number 302 Battalion sung ihsin ralthuam pe aw ding ih suaktu ralhrang minung 100 rual pawl cu mipi ralkap pawl in lamzin karlak ih an rak domi a si. Cuih doawknak sungah ralhrang lam minung panga an thi ih Danube National Liberation Army, DNLA ralkap, Duraka Kulam mipi ralkap pawl cu zohman thi le hriam aw um lo tein dung an sip thei sal, tiah thei a si. Mipi pawl khal rampi huap dinhmun in doawknak ti huho ih fehpi lai a si ruangah fimkhur tein um cio dingin mipi ralkap pawl in forhfialnak an nei. Cuih tlunah Tanintharyi ramṭhen sung cu ralhrang pawl in ziangtik lai khal ih an rak nor thei vekin vanzam thawn bommi an thlak thei ringring ruangah humhim awknak thu thawn pehpar in mipi ralkap pawl ih thusuahmi pawl thlun thei hram dingin le dothlengnak hrang raldonak pawl khal nasa sawn ih fehpi a si vivo zo ruangah mipi lam ih let aw duhtu ralhrang le palik pawl cu Duraka Kulam in forhfialnak an nei. Ralkap Commission in vei tampi minung an kuatnak Nayikan biuha kung cu AA le ṭangrual pawl in an la fel. Makui ramṭhen Padan ih ralkap Council Commission pawl Nayikan vanral khamnak kem mual cu AA ralkap le ṭangrual pawl in an lak fel zo thu thei a si. Himi ralkap Commission pawl ih Nayikan biuha kem cu thla 8 zikte sung an beih hnu manisun October ni 14 lawngah ziangkim an lak fel ngahmi a si, tiah thuthang hram in a sim. Kem suahsantu ralhrang pawl khal kaih ngahmi pawl an um, ṭhenkhat pawl cu an ralthuam an thlah, thuhla cipciar an run suah leh ko ding. Tuizan lawngah ziangkim kan lak felmi a si, tiah AA thuthang hram in a sim. Nayikan kem ih ralhrang ṭhenkhat pawl cu an kem sung ih ralthuampi, howitzer pukpi pawl le ralkap cet thilri pawl phur in an tlan. Cumi hnu ihsin AA ralkap pawl in an kem naih thei bik ding ih an va normi a si. Himi kem sung ih ralhrang ṭhenkhat pawl cu an tlan hnu vanzam thawn an kem kiangkap pawl bom an thlak tiah thei a si. Kan dung October ni 10 ah himi kem an la ngah zo ti vek ih thuthang lengvak a um hnu ralkap commission pawl in Makui lam ihsin khuasung mipi phurhnak mawtaw pawl thawn minung tampi an kuat aw bet. Cuih mawtaw sungah minung a khat ih to ralkap mawtaw 11 pawl cu Pinwa check gate tiang an thleng zo tiah an sim. Cuih tlunah Nayikan biuha kung zaten ziangkim an kharkhum ṭheh hnu pehtlengnak lamzin pawl tiang an phihsak ṭheh ruangah ralkap commission ralbawi pawl cu Pinwa gate ah um in thu an pe zohzoh men tiah thei a si. AA ralkap pawl in Nayikan kiangkap ih ralkhamnak kem pawl cu a zaten an lak ṭheh hleiah biuha kung pumhlum ih an control ruangah ralkap commission pawl vanzam ihsin an pek awkmi ralthuam thilri pawl khal AA ralkap pawl in an rak laksak ṭheh tiah thei a si. Mipi ralkap pawl ih an lak zomi khuapi 104 sungah khuapi 11 cu ralhrang pawl in an la kir sal zo. Thuneihnak latu ralkap council pawl in tuikum 2025 December thla ah hrilawknak tuah ding ih an tlangthan hnu mipi ralkap pawl hnen ih an hlauh zomi hmunram pawl cu la kir sal dingin ralkap thazaang tam thei tawk hmangin hmunram an normi hmuh a si. Cuvek ih beihpi an thlakmi ah caan saupi mipi ralkap pawl ih an rak controlmi khuapi 104 lak ihsin China ram ih relrempinak thawn an suahsan salmi Chin ramkulh saklam ralkap council North East Regional Command Headquarter hrambunnak Lashio khuapi telin khuapi 10 cu ralhrang pawl in an run sal. A hleice in ralkap council pawl hin hrilawknak an tuah thei dan thil umdan langter dingin Mahabiuha strategic hmunram a simi China Myanmar pawlsumnak lamzinpi parih Kyaukme le Nawnghkio khuapi pawl cu vanzam luarkai tuk ih an hman hnuah an run la kir sal. Cuih tlunah ralbuai lonak khuapi, khua, tlawng inn, sizung, sakhaw biaknak inn pawl le puipun ni mibur umkhawmnak pawl khal ralhrang pawl in vanzam, drone le cetbunmi parachute pawl thawn bom an thlak ringring ruangah rampi huap hmun kil li ah khuasungmi mithi an pung sinsin tiah thei a si. Mipi ralkap pawl in khuapi an lak hnu an suahsan salmi pawl tla cu Kani khuapi, Myawaddy khuapi, Mobye khuapi, Kawlin khuapi, Sisaing khuapi, Lashio khuapi, Nawnghkio khuapi, Dimawso khuapi, Kyaukme khuapi, Thabeikkyin khuapi le Thingangyinawng khuapi pawl an si. Tu khalah ralhrang pawl cun Chin mipi tampi kan umnak Sagaing ramṭhen Kali peng sak le thlang pawl cu ralkap a zatel rual hmangin hmunram an nor ih Kali thlang lamah Cianta khuapi an lak zo vekin Kali sak lam khalah Kantaya khua an la zo tiah thei a si. Hamas pawl cu kaihkhihmi mithi ruak hmuahhmuah pe kir sal dingin Israel in khauh zetin thu an pe. Mani October ni 13 ah khan Hamas pawl ih an kaihmi sungin neitabik nungdam laitu minung 20 pawl cu an thlah ṭheh ko nain a thi zomi kaihkhih tawng minung 28 sungah minung pali ih ruak lawng Hamas pawl in an pe tiah The Sun thuthang in an tarlang. Hamas pawl cun mithi ruak pali lawng an pe kir sal ih Israel lam thung cun tlaitluan thawngtla ding hremnak an pek zomi minung 250 telin Palestinian thawngtla minung 2000 pawl cu Gaza bus mawtaw pawl thawn an thlahsak. President Donald Trump ih remdaihnak hrang a put luhmi thupi 20 sungah karbak pakhat dinhmun in kaihkhihmi le thawngtla pawl an thleng awknak ah mithi zo kaihkhihmi pawl ih ruak pawl khal pek awk sal ṭheh ding tiin a um. Asinain tu ahcun mithi ruak pali lawng an pek ruangah Israel lam an lungawi lo ih October ni 15 cu ni neta bik ah ret in a tanglaimi ruak pawl pe dingah khauh zetin thu an pe. Tuih kaihkhihmi pawl le thawngtla pawl an thleng awk hlante ah Gaza ih Hamas pawl cun hmaituam sak ih an hrilhhriamtermi minung panga an kah thah lai video an tarlang. Hamas pawl cu Gaza sungih anmah dokaltu ralthuam kai pawl le Israel dinpi dingih an ruahmi pawl cu kan phil ṭheh zo, tiah an sim. Cuih tlunah Gaza ah ralkap minung 7,000 an ko khawm sal ih tu vekin an thianfaimi a si. Hamas pawl ih an thahmi minung panga sungah anmah dosaltu Abu Shiabat pawl hrang minung rak hawlsaktu Ahmed Zidan Al-Tarabin khal a tel. Kaihkhihmi pawl an thlah hlan ni rei lo te duh khalah Hamas pawl cun anmah dokaltu Gaza sungih ralthuam kai a mal bik minung 12 an thah ruangah Gaza ah hin ralthuam kai dang pawl le Hamas pawl karlak ral a thawh sal ding phangin mipi pawl an um tiah thei a si. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi. Nidang khalah in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong sal ding.